para toda la familia, tiene música, tiene diversión para todos, para el más chiquitito y el más grandotote de la casa. Y están aquí mismo en Brooklyn, pero solo le queda esta semanita aquí en Brooklyn. Así que tienen que aprovechar el Universal Circus, porque además de estar sumamente económico, tiene parqueo completamente gratis. Es un parking lot gigantesco, por lo que también si se estacionan lejitos, le vamos a dar un shuttle para transportarlos hasta la puerta, para que tengan servicio de primera clase, para que gocen del Universal Circus. Así que visiten universalcircus.com para comprar los tickets, para saber cuántas son las funciones que quedan en Brooklyn, cerquitita de aquí. Pero si no van a Brooklyn, entonces los invito a ir a Mount Vernon, porque de aquí se van a Mount Vernon con un show espectacular. Hay de todo y para todos. Así que vamos a conocerlos. What's your name, honey? Strongman. Strongman, wow. What's your name? Aliyah. Are you a strongman too? Yes. Who's stronger? You're stronger? Well, you're definitely bigger. So let's see, guys. Fuerte el aplauso para el Universal Circus. De tus ojos de y tu mirada lo sabe. No tiene caso continuar así. DJ Chulo, mezclando en vivo por X 96.3, el ritmo de New York. Hace tiempo ya nada es igual. Sería fatal. Adiós, amor, yo fui de ti, el amor de tu vida. Dijiste una vez, no hiciste creer, no me duele perderte, me resigno de olvidarte, porque me fallaste. Ahí nos vemos, mi reina. Cristian. Desde hace tiempo ya nada es igual. No eres la misma y me tratas mal. De mi Dios te podría jurar
Le digo, espérate, ¿quién es la nueva locutora? ¿Quién manda en la casa, las mujeres o los hombres? Ay, los hombres no se hagan. No, mentira. De verdad, debe ser siempre unión. Unión, recuerden, no es quien manda más y quien nada de eso. La pareja siempre unida. Para mí es un placer, estoy aquí compartiendo con todos nuestros hermanos mexicanos. Nadie tiene una gorra de 93.1 más porque ya se me mojó el pelo. Ando con mi... no tengo. Si usted consigue una, me consigue una a mí también. Si usted consigue una, me regala una. Yo se la compro, ok, dele. Oye, no, pero aquí compartiendo con mis compañeros de Mega 97.9, gracias a ustedes, you guys are doing a great job. 93.1, amor, bachata y más. Claro, ay, la chica. Pero miren la chilindrina que tenemos aquí. Mira. ¿Y dónde está Chapulín? Chapulín. Uy, está bella. Y estoy aquí también con mi familia de Gorayev, los abogados del pueblo. Ok, guys. ¿Dónde está Chapulín? ¡Ay, mira el Chapulín! Ay, yo quiero una foto. Yo necesito una foto con Chapulín y la chilindrina. Venga para acá. Venga. María Celeste, ¿no tienes otra gorra? De amor. No, préstame. Para cenar. Uy, yo quiero la chuy, qué bella, qué hermosa. Venga, voy para allá también. Gloria se está tomando fotos con algunos de sus fanáticos. Desea una foto con ella, se la puede tomar. Si puede hacer la niña, si desea tomarse una foto, puede pasar allá a la mata 93.1 amor. Gloria también su gusto le regala la fotito